Dekamjiu Christian mainiu chiujiu pawan pawan ga kheng thiu ni mak chiulo, kheng rabo lungchun se dekam thiu pad mak chiulo, dekam thiu kheng rabo lungchun se chiujiu pawan pawan ga pad chiulo. Aliuniu thenghaise ringla reng, asiu kathibo kumjiu, kakhengbo haise Christian ringting ga pageng bam jang bamme chiu-e. Christian ringting ga kadei rabo mania se kakheng thiubo si-e chiu-e. Christian ringting gu chariga thanpiu rabo mania haise, aphen rabo mania haise kakheng thiubo si-e chiu-e. Christian ringting gu chakhen tura tiangdi se kakheng thiubo si-e chiu-e. Kakheng thiu tanbo Christian ringting niu Satan gu ngamkam mission hai kam ha ngamme chiu-e. Tingwang niu Bible gasu aliutu npao-e, aliu Christian mainiu kakheng thiubo gasu aliu Tingwang tu npao-e chiu-e. Christian nai Tingwang kakga pariang relation se kakheng thiubo gasu marang khang-e chiu-e. Chiudi dekamjiu Christian mainiu pawan pawan ga haichiujiu aliuniu Tingwang tu kheng ni makbo lungchun si padjiulo. Bible niu thainai aliuleng haibo lamga palam 11 pikhai-e. Raiboga nuan niu maikhat ringting se bangman mibo, radman bam mibo, kamang niu chiujiu gumman kabambo kumjiu, chiujiu gumman bam mibo, paneboga Tingwang khuga maikhat gu malum se suanbo, sumboga Tingwang khuga maikhat gu lungchun se kakadakbo bambo, pamadaiboga Tingwang chunning se Tingwang khuga maikhat niu alam khai ni makbo, pamangiuboga maikhat khuga kukhai sibo lungchun se bam makbo, pacharukboga maikhat lungchun se kadihpiri lungchun niu phui bam mibo, gumman mibo, pachaniboga maikhat khuga manmabo, thiusabo, chalung kapombo niu chiujiu kagui bam mibo, patachatboga maikhat ringting se lung manuan makjiu kachaliangbo niu phui mibo, chakiuga maikhat ringting se chalung chun masan makbo khatdi kawisao thiubo niu phui mibo, kariuga maikhat niu Tingwang khuga kukhaira kheng makjiu Tingwang ladtu atungjiu paringting ga bam mibo, kanamboga 11kiuga maikhat gu kikhun ga Tingwang zan gasu chunchambo khatdi kukhaibo haise ha mibo. Aliuniu Christian ringting ga tathak di kachangbo haise kakheng thiu ni makbo si-e chiujiu aliuniu Bible ga chiujiu thainai haibo palam 11kiu haise Christian mai dekamjiu pawan pawan ga kheng ni mak sulo chiujiu aliuniu Bible ga ngaotao lu-e.